Sarang tambulan. Nagdugpak na sa bere. Sarang tambulan manga aku didtu magmantakil. Dorong didtu na ba? Ikaw ba? Didtu aku, an. May manga dadi. Apan? Sa gamdu na, bukun mangin. Malubat na aku. Baru sa basin nagputin. Ano yan? Ano? Ha? Duya, marang dugpak na siya pagbalik. Ano? Isin mi. Ano nga ngayon siya? Ano si Duya? Ay, ito nagangad. May ano niya naulog. Ano yung mali mo? Siyo. Ano? Isin mi. May tayo piyagkaun. Di ko kasadya. Kami. Simi. Yan ang isab nagkakaun. Ano siya may pagtsaka mo? Pagkaun mo. May naman ko isip mo kaun. Wala' da kamu kiyatiyawan. Biya' diin, unu? Kiyatiyawan didtu.